Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali berjumpa dengan saya. Di sini saya mau mengasihkan tutorial cara membuat notifikasi WhatsApp yang unik. Langsung saja kita buka internet. Dan kita ketikkan sound of text seperti ini. Selanjutnya kita buka di bagian sini, dan selanjutnya kita pilih di bagian bahasa. Saya mau menggunakan bahasa Indonesia. Di bagian teks kita tuliskan semau kita. Misalkan saya mau membuat notifikasi ada pesan WhatsApp Betran segera dibuka. Dan selanjutnya kita pilih submit di sini. Dan kita coba play. Ada pesan WhatsApp Betrans, segera dibuka. Kalau sudah jadi seperti ini, lanjut kita download. Kalau sudah terdownload, kita kembali ke halaman utama dan kita pilih di bagian file saya. Dan selanjutnya kita harus membuat folder seperti ini. Kita buat folder media, buat folder lagi audio, buat folder lagi notifikasi, dan kita kopikan ke sini atau kita pindahkan ke folder notifikasi. Caranya seperti ini. Kita pilih yang tadi kita download, dan ini saya pindahkan saja, pindah dan kembali dulu. Kita arahkan ke folder yang tadi kita buat. Pilih media, audio, notifikasi, dan kita pindah ke sini. Kalau sudah terpindah, lanjut kita kembali ke halaman utama dan kita buka WhatsApp. Kita pilih titik 3 dan kita pilih setelan, pilih notifikasi, dan kita pilih nada notifikasi. Dan ini yang tadi kita masukkan ke folder sudah masuk ke nada notifikasi, dan kita pilih. Ada pesan WhatsApp Betrans, segera dibuka. Sudah bisa berbunyi. Lanjut kita kembali dan kita coba tes. Coba saya tes menggunakan WA. Coba saya WA dulu. Ada pesan WhatsApp Betrans, segera dibuka. Dan sekarang notifikasi WhatsApp sudah bisa dengan suara Google. Sekian video dari saya. Terima kasih. Jangan lupa dukung channel saya biar bisa terus berkembang.